Cześć, dzisiaj ponownie jesteśmy w Sławikowie, tym razem na pierwszej edycji pikniku militarnego, czyli wachlarz oferowanych tutaj wydarzeń się powiększa i ciężko jest jak zawsze znaleźć miejsce, żeby spokojnie nagrać intro, co bardzo mnie cieszy. Tak więc za chwilkę wejdę na właściwy teren pikniku. Na razie sobie właściwie wychodzę z parkingu, no bo jest coraz większe zainteresowanie imprezami, więc też tych miejsc parkingowych trzeba organizować więcej, co, jak mówiłam, naprawdę bardzo mnie cieszy. W sobotę 25 września na terenie zespołu pałacowo-parkowego w Sławikowie, gmina Rudnik, odbyła się pierwsza edycja pikniku militarnego. Serce rośnie, że pałac staje się miejscem coraz większej liczby wydarzeń, a wszystkie przyciągają tłumy. W czasie pikniku można było zobaczyć dwie inscenizacje. Jedną fikcyjną, a drugą historyczną. Można też było samodzielnie spróbować swoich sił w strzelaniu z broni palnej i z kuszy, jeździe konnej, czemu oczywiście nie mogłam się oprzeć, a także rozważyć swoją karierę w wojsku. Jednak nie samymi militariami wydarzenie stało. Muzyka łagodzi obyczaje i tak we wspaniały klimat lat 20. i 30. wprowadziła nas niesamowita wokalistka, pani Nadia Bober. Times have changed, and we often rewound the clock since the Puritans got the shock when they landed on Plymouth Rock. If today any shock they should try to stem, instead of landing on Plymouth Rock would land on them. In olden days, a glimpse of stocking was lived on its own and shocking, but now get to knows anything goes. Good daughters to who once knew better words now only use for afterwards writing prose. Anything goes. If driving for you like, if low bars you like, if old hips you like, if bare lips you like, if may waist you like, or me undressed you like, why nobody will oppose. When every night the endless sort is in trotting in new departures in studios. Anything goes.
those little radios. So Mrs. R, with all the Germans can broadcast the bedful Siemens goes Frankie knows anything goes. Były także pokazy dawnej mody oraz starej broni. Charakterystyczny zapach czarnego prochu nieraz wypełnił przestrzeń pałacowego dziedzińca. Pierwsza, krótsza z inscenizacji pokazywała starcie pomiędzy Polakami a Niemcami. Były to wydarzenia fikcyjne i w żaden sposób nie powiązane z historią pałacu. Druga z rekonstrukcji, znacznie dłuższa, pokazywała przypuszczalny tok wydarzeń, jakie mogły mieć miejsce w styczniu 1945 roku podczas walk o tzw. przyczółek łubowicki. Pałac w Sławikowie najprawdopodobniej również był świadkiem walk o przyczółek łubowicki. Chociaż niedziela po pikniku była ostatnim dniem otwartym bram pałacu w tym sezonie, koniecznie śledźcie media społecznościowe, bowiem organizator całego wydarzenia, Fundacja Gniazdo, stale działa. Ogromne podziękowania i wielkie gratulacje. Pierwszy piknik militarny już wzbudził apetyt na kolejne edycje.